Bon, mi tin ku bisa ku despues di 2 aña nos por hala rosea, hala rosea un tiki mas trankil, pero e 2 añanan aki a mustra nos hopi kos ku nos tin ku konsiderá pa na momento ku nos ta awor aki, nos sòru pa nos no kai den, laga nos bisa, e komplikashonnan ku nos a mira. Es desir, e pandemia aki a siña nos, i ta siñando nos awor aki, ku nos tin ku organisá nos mes mas mihó, nos tin ku respetá nos medio ambiente mas mihó, i mas importante ainda, òf mesun importante, nos tin ku sòru pa nos kuido di nos hende vulnerabel den nos komunidat ta mas mihó. Espesialmente si nos wak kuido di nos penshonadonan, na kas di kuido, etc. Ku ta un grupo vulnerabel, manera nos sa, ta bon pa nos realisá ku e komplikashonnan ku nos ta mira, di parti ta di e pandemia, pero doordat ku e grupo aki ta asina vulnerabel, nos ta mira ku si nos no organisá nos kuido bon pa nan, nos ta asina mas vulnerabel ainda. Ke men despues di 2 aña nos por bisa ku nos a siña hopi, nos komo komunidat a traha masha masha duru mes, tur profeshonalnan ku tabata bezig, di crisis team, Dr. Gerstenbluth, nos tur konosé nan, a hasi un trabou estupendo. Si nos mira kuantu hende nos bida nos a skapa i ta skapando di un pandemia ku eigenlijk mundialmente nos no a topa den e siglo ku a pasa ku awor aki. Ke men bo tin ku bisa ku despues di 2 aña nos ta den un bon kaminda, pero ketu bai nos mester keda hopi hopi alerta i tambe nos mester sòru pa nos tin tur kos in place pa nos no wòrdu sorpresá un biaha mas. Mi ta kere esei ta e konklushon ku nos por hasi awor aki.